Udah nya lalu dibatak telanjan sumpit kilat menua. Lalu ditempap iya, peda te nyadi singa nyanggai daun terebai. Seduai lalu betabi enggau Menteri Manggau. Seduai apai iya engga setangga tali kemping padi sereta enggau indai seduai iya mega Dayang Sapat, indai Menteri Manggau. Pengudah nya seduai nepan di daun limba limbi lalu nyau. Terebai meh seduai enda berasai lalu ninjau menua aya Bengkuang Pengumbung Bulan Mengku Teretu Danan. Enda lama udah nya alai seduai sangkai ba tugung bangkai munsuh. Terejun seduai dia lalu ngidupka munsuh ke sigi pugu berani. Tunsai telanjan enggau ai pengubat penampung seput lalu dani magang mih sida Bujang Lenggang Temaga, sida Ribut Nyepu, Pedang Limbi, Rengayung Tutung Nengeri, Manggi Berani Ati enggau Jayum Tum Menua. Apu enggau wai, ku sida. Kapa nuan ngerak kami tinduk jenak ngenani kami ke tinduk bemimpi. Oh unggal wai, ukai tinduk meh kita nya tadi unggal. Parai nyah kita nyengalah lemai, lesi ngelangah hari. Alah bunuh ngelaban aku meh kita tadi unggal. Oh amat meh nya unggal, badu meh kami tu unggal ngelaban nuan. Udah alah meh kami tu tadi unggal, ku sida. Engka tudah Bujang Lenggang Temaga lalu minta ampun ngagai Telanjan. Kati sapa unggal siku nya deh? ku sida. Tu menyadi aku ke tuai, Bujang Sampang Jawa. Kami dua bebunuh disabung nuan unggal. Laban iya kena ambi nuan ngelaban aku. Tang apai kami duai kemping padi ngelala lalu ngerara. Nya kebuah aku lalu ngelala madik diri empu. Tang enti kita agi deka tau ga unggal, ku Telanjan. Anang nyebut nya agi unggal. Tang deka enda nguji ngapa meh ngelaban kita orang Panggau unggal. Ti baka tu sigi enda alah laban kami meh kita orang Panggau. Tang ti menua bukai tau ga kami dipanggil nuan ambi ke bala nuan. Engka sema nuan ngayau jemah ila. Nama kebuah enda madah ke kita deh unggal. Ti kita pinta padah kami ko Telanjan. Udah nya Telanjan lalu ngidup ke 10 iku tiap nengeri enggai ke nadai mai berita pulai ke menua diri empu. Lalu dikangau ke iya antu gerasi ke nyaga tangga meligai ngasuh iya makai bengkai munsuh. Udah nya iya lalu ngangau, ku iya, Ni nuan aki aku antu sepera nya, aki sepetunggal ngeli sigi seleka-leka. Kitu meh nuan aki, mayuh meh bangkai munsuh ditu aki. Dinga ada berenyang menua laban penatai aki antu separuh nya. Datai dia enda chechamang ada ngulam sengulam bangkai munsuh. Enda lama peda nyau tawas padang. Darah pen ambis didilat iya. Dinga nyau madah kediri ka pulai. Pulai aku uchu telanjan, kenyang amat meh aku tu uchu. Bala sida Bujang Lenggang Temaga pan madah kediri pulai. Mupuk meh kami unggal. Nuan meh wai ngetau padi, aku ngetau jambi. Nuan meh empu bini, awak aku buya nimpai. Nyau meh kami tu unggal, ku sida iya. Nadai ku enggau meh unggal, ku Telajat. Lalu semua munsuh ke udah diidupka baru pulai magang. Pengudah nya baru seduai batu diri deka niki. Semua piring alu sigi udah disediaka orang ba pala tangga. Babi belang ke besai udah dengkah di kaki tangga. Lalu di pala tangga siku da babi. Datai seduai di kaki tangga lalu digayang seduai babi. Udah nya, Telanjan datai ba tengan tangga. Ari nya iya nikauka antu pala 18 igi. Lalu ditikau ke iya enggau jari kanan, sambut bini iya enggau jari kanan ga. Tikau ke iya enggau jari kiba, sambut bini iya enggau jari kiba. Tikau iya enggau kaki, sambut bini iya enggau kaki. Mayuh macham mega jalai iya nikau Kantu Pala alai iya nguji bini iya enam iku nya. Lalu disambut bala bini iya nunda tikau iya ngagai sida. Udah abis antu pala nya baru seduai niki. Datai di pala tangga lalu ngayang babi siku ga dia. Mentua iya pen miau iya enggau manuk labang. Bala bini iya lalu nabur enggau letup sereta ngiri ka ai tuak. Udah nya seduai lalu dasuh orang duduk ba ruai aya bengkung. Chukup mega gaya entua iya masak seduai iya. Orang indu pen lalu belabuh naku antu pala. Tiga hari udah nya baru orang niri ke gawai ngalu antu pala. Lapan hari udah nya baru orang niri ke gawai enchabuh arung. Semua mensia di sekayu menua nya dambi megang ngagai gawai nya. Tujuh hari ga udah nya lalu ditampung enggau pengawa melah pinang telajan seduai endu kenuing kandung padi embun setaun meli mawang. Pintu dinding hari singkum rapit nadai merenggang. Tujuh hari tujuh malam ga orang mangkang ngirup makai dia. Sereta mayuh main bukai mega dibuka orang dia. Nya alai sebulan-bulan nya orang agi mengkang rami. Laban aya bengkung bangat pemadu pengaga bemenantu ke orang Panggau sereta pugu berani. Sida lantang ati laban nemu munsuh ari menua bukai enda berani ngechau sida. Laban sida bisi manuk sabung pemadu kering. Pengudah lepas semua pengawa nya, baru Bujang Sampang Jawa madah kediri deka pulai ngagai Selungkung Langit Gadung. Baka tempurung layak tanggi, sapar langit luar pandang sanjar matahari mati. Menua anting ngaing besumping tulang, rerikut nangking ranjut gigi nengali. Laban bini iya tiga iku bedau nganti iya. Penama bini iya siku nya Sudan Jejamban Bulan Gemela Dunya. Lalu siku Endu Kantuk Bunga Buan Dara Gemala Teluk Bulan. Lalu siku agi iya nya Endu Sendi Langit baka ke ngulit Gendang Dara Tampak Rita Rega Nengeri Batang Rajang. Nyadi aku wai empai pulai ke menua kitai ke Batang Panggau. Angka sepuluh taun da baru aku pulai. Menua kitai jaga manah ulih kita. Seduai mabung badas-badas ke enti lebuh orang bisi nguji ngalahka kitai. Kita tau nutung ngagai kami dua ka tua maja singka langit ke bedau mukat lubang gemela di tisi langit nulur din. Au meh aka. Ko ati din mai nuan pulai serta tang enti nuan empai nadai ko meh aka. Tang enti utai bisi ngawa nuan, anang enda manggil kami duai aka nuan mabung meh nuan aka, ku Telajan. Pia meh adik, ku Sampang Jawa. Iya lalu madah kediri mupuk ngagai semua orang mayuh dalam nengeri nya. Enda nyamai mega ati semua sida ditinggalka iya. Laban mayuh mega sida ke dara sigi udah mansa iya. Iya lalu nyau terebai ngena daun limba limbun. Kira enam bulan telanjang diau di menua nya udah tinggal aka iya Sempang Jawa nya tadi. Apin iya angkat dulu, iya ngajar sida di menua nya jalai pengawa. Sida entua iya berasai lantang, senang sekumbang iya bisi dia. Laban utai ulih mudah, ulih gelah magang. Nyadi Telanjan bisi ipar lelaki siku benama Bujang Limbang Berani. Lalu ngajar ipar iya nya tadi macham kereja baka ke enggau menyadi iya empu. Semua pengaruh dibagi iya enggau ipar iya tadi. Sampai ke liur iya pan diberi iya ngagai ipar iya. Ngambi ke jaku siku nya ngasi baka jaku orang Panggau. Tinjin pengajih pan dibagi ke iya siti sereta enggau nyabur sangkuh enggau terabai ngambika ipar iya tau nanka menua diri ari langgar munsuh. Iya lalu mangkat Beketan Manju ngasuh iya nyadi lumur dua menteri kepala perang menua nya. Gamal tudah Manju pan begebalik sigat enda baka jai baka kuda. Bini iya pan bajik baka indu meligai bukai ba menua nya. Pengaruh telanjan pan bisi diberi iya ngagai Beketan Manju seduai bini iya. Ngambika seduai bulih mudah bulih gerah. Madu pengaga meh ati Beketan Manju meda diri nyau kering sigat baka orang mayuh. Lalu nama iya digelar orang Beketan Meli Balang Manju Meli Lebu. Udah Telanjan meri kuasa ngagai seduai iya, lemai siti dia iya ngempuru semua orang sekayu nengeri nya ngagai istana mentua iya. Dia iya nerangka ngagai orang mayuh madahka Bujang Limbang Berani, seduai Manju Mali Lebu, Beketan Mali Balang udah dipaduka mangku pengawa Kepala Menteri Penyaga Menua. Iya lalu ngasuh sida di menua nya arap sereta ngasika seduai iya, laban semua macham ajar udah chukup diberika seduai iya. Udah nya, Telanjan lalu madahka diri deka pulai ngagai Batang Panggau, laban iya bangat lama udah meninggalka menua diri. Orang mayuh madahka diri asa bendar ati deka begulai lama enggau iya. Tiga hari udah bekau nya, orang lalu ngempuru baru deka ngiraka sida iya angkat. Betugung meh orang dia baka lempaung nyabung muka batang, ngempuru baka tembatu buah bindang. Orang lalu besampi minta berekat awakka sida tinggal dia tau bulih mudah bulih gerah baka iya empu. Pengudah nya, Telanjan lalu mantaika sumpit kilat menua, lalu ditempap iya nyadi daun limba limbi. Iya lalu ngasuh bala bini iya nepan. Ni kita ambai, nepan magang mih kita ambai wai, ku iya. Udah lepas nya, baru sida angkat begadai-gadai lalu meling nengeri nya lapan kali besudang. Pengudah nya baru sida iya nunjam ke langit dalam baka gam batu balang, baru nuju ke langit biru baka bichu rumah sembiang. Dinga tujah lang bejambai renguang daun terebai, didinga ari sungai kerapa pisit lang ngabung, singa betuchung didinga ari kebung gam langit. Jalai Telajan pulai tu enda ngengah jalai mansang laban iya deka meda nengeri orang bukai. Lalu dituju iya ngagai langit mansau baka kayu kain kesumba, langit mirah baka darah mansau jera. Terebai meh sida iya ke baruh-baruh kin, sebulan nandan di langit, setaun nampun di bukit. Nyau kelama-lama, mayuh mega menua dipansa sekumbang iya ke terebai. Sida lalu ninjau kuta Mabong ke nudung tujuh. Nya orang temangkang Batang Panggau Langit. Peda kuta nengeri nya kuta batu lapan serak. Lalu atas nengeri nya diserambung enggau pukat langit endang nadai jalai tama kin. Sida lalu sangkai ngenduh kediri ba tisi kuta nganti hari temalam. Ari pen jauh malam, lalu terebai baru ga daun limba limbi telaja nya tadi semilup sekali lalu datai ba puchok kuta. Datai iya kia lalu dibantai iya guntin ke empat menua, lalu dikempat iya pukat langit. Udah terumbang meh jala pukai langit nya tadi, sida lalu nyau tama ke dalam kuta. Peda nengeri orang nyampau pengerami menua uju pengeraja. Sida lalu ninga munyi nyawa orang besanggai, bedungai, memain bejugin, betawak, begendang, begung, bengkerumung, bebendai, bekerurai, Belula, begitar, belagu, benyanyi, bepencha, ngajat meh tabuh orang dia. Semua utai dia nempap kediri magang, nebah kediri, mangkung kediri magang. Peda batang kayu bangkit, puchuk purang kunyit nya berira madang menua. Peda dedaun ke kesum kanggan kesumba. Bebungai ke macham bunga pengeraja dunya. Bebuah ke macham perengka temaga. Amat manah meh kayu tu, ku Selanjan. Enda ngutuk meh aka aku Menteri Manggau madahka aku kayu tu suba. Tekala nya iya lalu ngusuk daun limba-limbi lalu bebalik nyadi telu kesa. Iya lalu ngajihka diri nyadi indu kesa. Bala bini iya digusuk iya lalu bebalik mesai lekan sabi. Sida nya lalu dipanggum iya ba nyawa. Dia iya lalu muai kediri ari atas lalu terengkah di puchuk kayu bangkit batang purang kunyit. Iya lalu nurun batang kayu nya semalam-malam. Datai iya di pun, peda bala jaga enda nemu mesa agi pemayuh mangkang pun kayu nya. Bala jaga sigi enda beratika mensia bisi datai nuntung pun kayu nya. Datai telanjan dia lalu ngetak diri, peda lalu bebalik nyadi telanjan baru. Lalu dichabut iya pun kayu nya, lalu digusuk iya disimpan iya dalam temilah. Lalu nyau ditabanka iya engkechit nengah jematan angin. Begau meh bala orang dia. Angkat ninga kunchi ari singkung rapit nadai meregang peda kulit enda telenga mali tetukang. Iya lalu ngerak laki iya mabung panggau langit. Dani nuan ambai wai tuju bangkai, laki tuju ati. Kayu bangkit kitai udah ditaban orang panggau baruh. Orang menua bukai sigi nadai berani ngelaban iya mabung wai. Ko Dara Kunchi Langit ngerak lelaki iya enggau sabak-sabak. Lalu angkat mega Mabong Langit. Ngaga diri endar ga sida Panggau Baruh tu. Dini sida nya bangat tekelambung kerita aku. Lalu ditempap ke iya sempit kilat menua. Peda tak nyadi daun limba limbun. Iya lalu nyau terebai nitihka telanjan. Enda lama udah nya, peda telanjan nya ulih nitihka iya. Udah nya baru telanjan sepi diri udah ditangkap Mabong Langit. Apu, amat pama orang lelaki tu, pia ku ati telanjan. Seduai pan lalu belaban bepantap sama enggai telih, betumbuk sama enda ulih. Nyau ke lama seduai iya udah belaban. Angkat Mabong Langit lalu ngelengka ke duku, sangkuh enggau terabai lalu nangkap telanjan. Lalu dipeling ke iya nengah tisi langit, dipasuk ke iya ba injin langit lalu rusak ke injin nya. Enda ga telanjan pedis. Udah nya baru telanjan malas lalu dempas ke iya Mabong Langit dintak ke iya ke tandah rembus ke sebayan 18 serak. Pansut baru ga mabung langit. Lalu dirit iya nengah tisi langit, biau iya kiba, biau iya kanan, enda ga alah. Udah nya mabung lalu mali diri nyadi nabau. Telajan pan lalu nyadi nabau ga. Bereka meh seduai iya sama enda talah ke pangan. Nyadi remawang sama nyadi remawang. Berekak enda talah ke pangan diri. Nyadi periuk api ga sama nyadi periuk api. Meletup sama meletup enda ga talah pangan diri. Udah nya mabuk manggau langit mantai ke tungkat penendat, jarin pengikat kena masung telanjan. Enda agi alah laban nya. Udah nya baru mabung mantai ke lunjuk meli lebu terengkah meli salah. Ditikam ke iya ke langit lalu terengkah di tanah enda ga kena telanjan. Semina nyelepak tunjuk kaki iya aja. Angkat telanjan lalu malas ngena sumpit kilat menua. Lalu ditikam iya ke langit. Dinga menua tak bepangga laban munyi penerebai sumpit nya tadi. Labuh meh sumpit nya tadi ke baruh lalu ngentak ke tapak kaki mabung. Bumbus sepiak lalu ngentak sepiak. Bedau ga mabung enda parai. Tang iya nadai daya agi ngelaban Telanjan. Udah nya baru Telanjan nyintak duku emperaja nyengkung, chechendung limbai tu terebai nengah langit, pedang panjang menchandang matu melit. Lalu dileka ke duku nya tadi peda nyelar baka kilat. Dinga nyemetar, sekali berembat gamal duku nya datai ari tisi langit. Enda sempat peda nyau datai, dia tudah Mabong pan nyau rebah. Tubuh iya luntang tiga digasak ke duku nya. Duku nya pan lalu ditangkap ke Telanjan lalu diselit ke sarung. Udah Mabong ke nujung tujuh parai, dia Telanjan nyau beati sinu ke iya laban iya sigi orang pugu berani. Lalu diidup ke baru ga Mabong Langit. Udah iya ngeleda, Apu unggal wai. Amat alah meh aku laban nuan unggal menyadi. Mayuh ga orang udah telaban ka aku, empai meh ku kala ensepi asai nuan tu unggal. Enti baka tu, tau meh nuan empu kayu bangkit batang purang kunyit. Tau meh nya dibai nuan pulai ke Batang Panggau Libau. Tang aku minta bagi nuan mimit, wai menyadi. Pengasih nuan mega meri aku. Telajan pan kasih meda iya, lalu dipatah ke dan siti, lalu disuak iya ke mabung. Seduai lalu beperap pangan diri. Udah nya lalu sama pulai ke menua diri empu.